Фӕсивӕды поезд ласы дард. Сӕхгӕдтой сыл дуӕрттӕ ӕнгом. Сау хӕстмӕ сӕ кӕндзысты тагъд. Баззайдзысты бинонтӕ дзӕгъӕлӕй. Ой, баззайдзысты, ой, сӕ бинонтӕ, ой, дзӕгъӕлӕй, ой. Ой, баззайдзысты, ой, сӕ бинонтӕ, ой, дзӕгъӕлӕй, ой. Фӕсивӕдӕй чи баззайдзӕн гас? Аскъуыйдзӕни йе рыгон уд цалӕн. Мадӕлтӕ хӕссынц Хуыцаумӕ хъаст. Фӕлӕ хӕст тыхджындӕр у Хуыцауӕй. О, фӕлӕ хӕст тыхджындӕр у Хуыцауӕй. Ой, фӕлӕ хӕст тыхджындӕр у Хуыцауӕй. Ӕркӕсут-ма, цы ранмӕ ӕрбафтыдыстӕм, нӕ, кӕдӕм ӕрбацыдыстӕм, цы у, куыд уӕм кӕсы, кӕм стӕм мах ныртӕккӕ? Ӕмдзӕвгӕ та куыд хуыйны? Плиты Гриша акъоппы, нӕ? Мах дӕр ахӕм диссаджы ран фегуырдыстӕм, нӕ, акъоппы. Райдыдтам ныр та нӕ къордтӕм, къордтӕм гӕсгӕ куыст, нӕ? Бамбӕрстат иудӕр уӕ хӕс? Райдыдтам. Иу хатт ма агурут, цавӕр адӕмыхӕттытӕ архайдтой, ӕркӕсут ӕмдзӕвгӕмӕ. Иннӕ къорд. Ӕмбырд кӕнут ӕмбисӕндтӕ. Ӕртыккаг къорд та агурынц, цавӕр хъуыдыйӕдтӕ, рӕнхъытӕ ӕвдисынц сӕйраг хъуыды ӕмдзӕвгӕйӕ. Фыццаг къордӕн уыди хӕслӕвӕрд ссарын ӕмдзӕвгӕйы цавӕр адӕмыхӕттыты кой кӕны Плиты Гриш, иу акъоппы чи бадынц ӕмӕ чи уыдысты, зӕгъут? Гуырдзиаг, дарддӕр уырыссаг, украинаг, сомихаг, ӕндӕр ма? Левкаг. Ӕмӕ? Ирон. Ирон. Тынг хорз. Ӕркӕсут-ма, мӕнӕ уӕ разы картӕ ис, нӕ? Цавӕр бӕстӕ уыдысты? Равдисут ма йӕ картӕйы. Дыккаг къордӕн та йӕ хӕс уыди ссарын ахӕм рӕнхъытӕ, хъуыдиадӕн йӕ сӕйраг хъуыды чи вдисынц. Сардта сӕ Кристинӕ? Бакӕсӕм ма сӕ. Акъопп нӕ абон куыд иу кӕны, афтӕ никуыма фенди ныронг. Зӕгъут-ма мын, аивгӕнӕн мадзӕлттӕ та цавӕртӕ зонут? Метафора абарст. Эпитет, абарст, тынг раст. Ӕмӕ ацагурӕм ма сӕ. Не мдзӕвгӕйы ма ссарӕм. Цавӕр аивгӕнӕн мадзӕлттӕй спайда кодта Гриш йе мдзӕвгӕйы? Кристинӕ? Эпитеттӕй. Зӕгъӕм, уазал цъыфбын уармы, фидар уырыссаг, хорджын украинаг, адджын ӕфсымӕрты уарзтӕй. Дарддӕр цавӕр аивгӕнӕн мадзӕлттӕ ма дзы ис? Метафорӕтӕ. Артур. Сажынты бахауӕг. Акъопп нӕ абон куыд иу кӕны, афтӕ никуыма фенди ныронг. Абарстытӕ. Иу мады зӕнӕгау мах, уалдзыгон хуры тынау, адджын ӕфсымӕрты уарзтӕй. Гриш нын акъоппы цы салдӕтты равдыста, уыдон уыдысты алыхуызон адӕмы адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ. Ныртӕккӕ уын дӕттын ахӕм хӕс. Банкъарут уӕхи хӕстонтӕй ӕмӕ Цы ныффыссиккат сымах та уӕ ныййарӕгмӕ, кӕнӕ уӕ уарзон чызгмӕ, зӕгъӕм? Мӕ зӕрдыл арӕх ӕрлӕууы, цы бӕрзбӕлас ныссагътон нӕ хӕдзары раз, уый. Ныр, ӕвӕццӕгӕн, бӕрзонд у. Гыцци, дӕ торнийы конд дзулы тӕф арӕх ауайы мӕ былтыл. Мӕ бӕхмӕ мын дзӕбӕх кӕсут. Тынг арӕх ӕй ӕрымысын. Сӕумӕцъӕхыл райхъал вӕййын сармадзанты хъӕрӕй. Эх, искуы ма уасӕджы зарын фехъус. Мӕ уарзон чызгӕн лӕвар гогон кӕронмӕ конд нал фӕдӕн. Деда, цымӕ ацы уазал нӕ сӕнӕфсир нӕ басыдис? Эх, хохмӕ ма хосгӕрдӕнты фӕцу. Ныр та кусӕм ӕмдзӕвгӕйыл. Фӕлӕ хуымӕтӕджы ӕмдзӕвгӕ нӕу, уӕхӕдӕг ӕй ныртӕккӕ бамбардзыстут цавӕр у. Уӕхскӕй-уӕхскмӕ цыдыстут судзгӕ тохы. Ӕндонау фидар уыд уӕ ныфс. Лӕгмар знаджы фыдӕлты зӕххӕй ссырдтат. Амонд ӕмӕ уӕ уарзт рӕстӕгмӕ аззадысты рохы. Хӕстон быдыры баззадысты нустӕ, ирон, украинаг, иу ӕвзонг цырддзӕст. Ис махӕн абон уыдонӕй фӕдзӕхст. Зӕххыл мыггагмӕ макуал уӕд хӕст. Ӕркӕсут-ма ӕмдзӕвгӕмӕ. Йӕ фыццаг дамгъӕтӕм. Рӕнхъыты фыццаг дамгъӕтӕм ӕмӕ зӕгъут, цавӕр дзырд нын дзы рауади? Цавӕр? Уӕлахиз. Уӕлахиз. Ацы ӕмдзӕвгӕйы хуыз та куыд хуыйны? Акростих. Тынг раст. Федтат, нӕ урок цавӕр ӕнахуыр ран скодтам, уый? Кӕддӕр мӕнӕ Грисы ӕмдзӕвгӕйы хъайтартау алы адӕмыхӕттытӕй чи уыдысты, нӕ, ирон, уырыссаг, украинаг, уыдон иу акъоппы куыд бадтысты, мах дӕр абон иу кӕны ацы бынат, кӕцы махӕн ферох кӕнӕн нӕй. Никуы йӕ ферох кӕндзыстӕм, ӕдзухдӕр уый уыдзӕн махӕн нӕ зӕрдӕты. Дзӕбӕх ут! Сахъӕфсӕддон алцӕмӕ йӕ хӕст, Саргъы бӕхыл Уастырджийау бадти, Сау мӕлӕт ын ӕхгӕдта йӕ цӕст. Ӕмӕ зӕхмӕ тугкалгӕ ӕрхауди. Ой, ӕмӕ зӕхмӕ ой, тугкалгӕйӕ ой, ӕрхауди ой.